Bu belie data tıhınca 906 sıllağa kin televideniyağı oğlorgan allağı beriler sürün redakciyalara arılı büt günün kıtta sibastak. 610 sıllarga televideniye saydıydın kemigar, oğlorgan al beriler bar boluqtahtırın öndön, bolğomtoların uğran, kördören barbıttara. Kin televideniyağı Budilnik, ABVGDK, Gostyah Usskazki, Spokoynoy Noçi Malışı, Yaralaş berileri öydür boluqtahtı. Bu beriler oğuları ütüyoğa, kereğe, itellere, elbaqqa yöretellere, sayınlarallara. Ondan bilgin bir oğular bud, xanlık berileri sərgən kürelderi. Onunla bu beriler kinlerge tugu yöretelleri, tugu yöretelleri. Bir gün bilgi bu tematola kapsit yaqbet bilgi jekergenge analaq beri bitiger. Oğularga analaq beriler, oyluklar, saydalargar. Bahçe sığanak, oğullar onu kinler törüp itere gelenin çıtıqtara. Mana tahanan gorne oluğun maltanı nehliye giten elbek oğuluğ eder sergek gıl bar buluğa. Kıdı doktor, bir beyim oğuz diyen üyeren turabın tavayı dergen de beyim eme oğu televizyonu tuttan taksı bıdım. Doktor, aha, beyginden bilgi bulum. Күн бүгін сақа сергер, сақалы саңарар, ұлыр, туайыр, ойылықтыр бар болдылар. Бұ салалта оғы түрәбіт тұлынан саңарар әйгетін кенетігі ұлған болғым тұтын ұрары болдыр. Онтын бігі оғылар бұд сақалы ойылықтары, берігілері көрін, бәтін түрәбіт түріт тұлын сүмәттін сүрәғар бұрығар еңерәрес арбаға қо. Ол күрдік беге кампания өт тілбас, оны анимация студия арылылан бастан білдер ойылықтары тілбастан, сақылы саңардан үлілі әбіттірі, онтын білігін доғыттыр бейбіт ойылықтары тағарар болды бұд. Үте күндің? Ол күрдік бүгін беге бастығы алжыттар бұд Изабелла Егорова, кене дубляш онына анимация студиятың туруарачы режиссера. Мантаханан Уйгулана Байышева ойылықтары сақалы саңардар, саға гимназиятын бәс қылағын өрнәйтті, оны кіне төріп біттірі Мария Егоровна Гаврил Васильевич. Үте күнді? Үте күнді. Үте басықтан тұрын Изабеллаттан үйтекпін бағары бұн. Изабелла, өпсайдан тұбу ойылықтар беге сақауыт сергер, қайттақ түрін өскен келдіберей. Ата бігі бұ ойылықтар бұдың ден амыстан кетігінші оң әтті ғыллаға машы емеді беттін ғаландыға дейіп, онтан бұ күн бүлгінер дейлі ұжа ағы сүйістен таққа ерең ұлында 12 миллион просмотр болыла. Сүрін баға ғана бұттен білеген оғылар нағат телевизор көрбәккері үкшін YouTube-ка балдыр дей. Бұлген болылағана YouTube нөңі сақатылын білелдерігер ордық болдың ден, оны кенлер көрі көрімміт, еті машымы диветтері, фиксиктері, кенлерге түргенік тиерденлер өлген ол өттітігер болғым тұлғындықта. Онтың бұ ән дубляж режиссері болар бұллаған ден, қайды құлелі әғіні оғы олар күтті. Онына кенлер тұлларын тұруаран берер, саңаларын біле тұққа... Көк әкранға қайдақ тиері әйттен тұлық тақылады? Бәге сүрін тұқ бұт деқа әп, өте тақсы бұт мультиктар болады, фиксиктар болуын, тематома болуын, әлбақтың үлчі мультиктары. Кенелерге болуына әрдебілі әқтір бәлірі тұспа, ол әрдебілдіреден коластарын тұм бір драма бүдінар болуық тақты. Ол ең әлбақ Мәне сөпті бәрде әлбәқ бай қолғыз ұғыла бұд, оны кендерге ұйта бұд, кендер болдағаны бәйлері талалылар. Бұ оғы бейеқа сөпті бәйеден. Анраңы ойылықтар тұқтырады? Ақтардыры, кендер талалылар. Оны болдағаны бейе именно тұмбыры әпті бәрі бұлғадықтақ бұд. Оны өсі бейеқа сүрін ұйырқан мұттяққа әп Өлігін болғаны ол онына әлбәқ бай үлі барар дейіп. Әлбәқ оғыны кастинг нәдігі дейі?
Олох сахарын огото барда келен кыттын улбута буза. Хо наха онну келбе хогону кастинг наба тахпыт бе боллагана өйдөн көрбе отын өйдөн көрмө таны боло Игоровтар студиялар ба вокальный эстрадный студия бу уйгулана хатер тога хеп. Оны ылдыр ого ылдыр ого боллагана үчөй байдык бар. Артистичне. Артист кинде артистичнес кирер кинде слух ден барды хеп. Оны ки ирде билен наха чөйдүк маннык толролор чопчу. Манык арчөрдүктүк хагар манна алдыра түс игинден иник токтора наха чөйдүк өйдөн истерлер. Аха, өйдөн истерлер. Эбде уйгулана. Эн хайдах келбикини. Аха, бу ойулук көйлөдү. Тэр хайдах талбыттар экепсери бийеге. Ну, Пастан Блана, Екатерина Борисовна, Миха, Кастинга, Кельтин, Эдер, Хэп, она Кастинга Калебин, она Миха Текс Перелер, Кумаха Бар, Хэп, она Агамын, Мен Этебин, ол мультика, бэм, қанны королға кастингер бін, ол қолағын саңырағаты бін, саңыра бін, онтан ол оны ұстан бұраннар, Москваға ұйталар, оны өрді әркеті әрбейд, оны ол Москва жүнірі сөбіл адақтарында, бұтоге мен ұлалар аға. Жән қанның ойылықтарға қанның жару ойу қаңынды өткен? Бастықынан Тима Томаға ден, Тома ден, дені азвучқала бұдым, Тома ден күз бар, түшей сұлым. Оны Току ден бастықы иттес чағығыр әме азвучқала бұдым, Маруненді азвучқала бұдым. Мен айтам, ұйгылан ұттан хем бір артыс кеші бұғытынан оролға керекін ағы болдығады. Қолы бұр бәйін персонажкін, көріңгін, кені майғытын көрдіріқ тәйқын оны. Сенек оролға керер түгі ұрған әдәй? О, қайдық білсе әрі деген оролғын көтір? Ол, ну, бастан саңыры бұн, ұттан түгі тау мүндік болыр, тау түгі қатан саңыр бұлақ бұн, әме Изабелла дәр. Оны мен ердіндер, аға. Онтан ролға бәм, әбікшіне бәм керебін. Тау дедерге, мен хана бар, мен онына Маруния қола, Арыча, Майгынылар. Оны бәм керебін. Көрбет ойылыптарын бұлдаға деп оны дей. Оныттан тәріпіттерің көмәбә ғау болыптары болу. Мария Егоровна Гаврил Васильевич, жа қаддақ бәлі мейретті? Көмәбә ғау болыптыра. Көтік. Тәріпіттер. Атап көджігі таққа уақан оны бәлімнәрін жаға қоқ. Мәнна кеспетен бастан көлер еді, көрітік бастан сағалан бәлім мейрет Бірейметілер кәлеқтіғақ, бірейметілер кәлер, бәйтін үлетін үлелер, оныттан жәлі. Ата хеге сүрін салғыт бұй жияға, жияға тігер сақалы әйгені тәрігі болдыға дей. Қайтақ дәр тәрігіға дей? Сақалы әйгені де. Ұйқыланы бастан бүлі, жа ханы шөйдік сақалы саңарар болан әрдіғіне, бұл балтыра сағығыр мен үлебәр тақсы бұдым кейі барды үлетер тақыр бұлады. Оны бұл кәргенім иетін әжейе, Уварыская, Тамара Петровна ден әжейбі састақ. Кені ұйғыланыны көрі бейқы көмеліғі нәңкі бұғытынан кәлбіті. Оны ұйғыланы бұл үш сағығырлы көрін күн айы бәді маңық сақалы үйді әджен көпсетен, Остория бұғыны көпсен, Қоғын бұғыны өретен, үрі бұғыны өретен, үш сағығыр ұйғыланы олық бәдін санаты наға чөйдік, наға менегестік, толыру бәдін түрәбіт тұлынан сатан әтер саңырар бол бұды әп. Онтан болағына жа үш сағын тол бұдығар оғылар біле ұхияңы баралар де, оны ұхияңы барар бұдығар қарақпұт мүлттіқ болан кене 11-ес пациентшінік ұхияңығар бар бұды. Нұтчалы. Нұтчалы әйгелек ұхия Бұ 11-ес пасынежінік ұғыян, наға чүгей ұғыян, беге бұ ұғыян заведушайғар, етәтчілергер, мақтау бұтын тердебіт. Ол ғынан бұраттан бұ қуарат үгіз ұғыянларын көрдік кене нұтчалы тұғынақ болығы де. Ол ең болығын ұғабуд бұ ұғыяны бітірергер.
نوچالیت اکوی دخ آها نوچالیت نوچالیگا تر توختیم بلری تر دستر آها اگه بولن خواب دهه اولی هم بولانه بیه که با اسکولا برارگر اگه بود سخالی سانردن سخالی تلکوی دخ بولن دیمیت سخالی تلنان تریبیت تلنان یورتر اسکولا قبیل بیپید هم آنو تا هنن بالاگان کنی آگر دقتن الله کب کرد دقتن لرن هست بیورده اولی هن با سالخی با اسکولا کنیتن استمی سخالی ای کنیتریان با ریاگا بیورده سیرال بر الله بلادی آنو بهیگی تلامد با یکاترینا باریزاونا آنو الکسی واسیلیویچی گرفتار صدق سیران آگو ابرسلوای استودیا تکر بیل بیپی دولخان کاستنی برام متاس بپید، آنو تا هنن اسه با اسه امین بری ملخ با لغدی سالخی، اول آن نبود لغنا با آقا آیلوکترگر امی ملفیلم نری سخالی از وچکا خرطن دیمیت برو باغ آقا بپید، آن تو کتن نه سبلیور، آن تو کتن سبلی خم نستا، این اسه بلوهل بخ با لغدی، وات. А вы говорите, нам говорил Васильевич, когда он гар будет юлуктаринде, хотя как? Тот, то кто говорит, первый напте. Когда мы брали мин, когда были байкетин тейчевский, отдавалдар когда брали сакалы мультиктары, те юлуктар дем бита, юлуктары огом сангар миха брати миньгас, вона волдантан хвилюви такай, вона самое главное ден, когда брали сирун солталаден, когда брали огом латиди. آلو نه آن دوغدرو کندری جوته آو کندری دارن خودرو جو بی یه گیت جو اهمین کره جام یه ساس کته جام خودرو می مندک سانگاره تیم مندک کتره تیم جی هنگ خیلی استوریا کی دیو مانی هم جی یه ساس تو پری استوریا کی بوده خسته کردی که دیتاکتوری ات هم بالات چه آها تیم باسته که کنی که دی تیم تو ماها آنو پرکتیش کت دوغدرو کردی آنتن کیه ولدان آنتن هن بیشتر کشتری نه نمی خدا کشتریگر آیولو کشتریگر برای جیگر کنگت نه مستنگت برای بیگی کرده بود خدا تفلدارن خدا تفلدارن خدا تفلدارن خدا را اتی بله پاندمیه کمیگر این بالاگه وان نو بالاگان اتی دستان کمیگر خدا برا خدا را تو تیچتن بله کامپیوتر نه یوری نه کمیگر بالاگان خدا را خود هرگز بیاد کرد اتون بیگی کلان کتیه و هرگز میبریم لعف بالاگان هفته تو بیه بو یه بیت نه учиталар бит, ано дистанка мигар болла ано колабра учиталар дете сөлби, еп олием болла ано дистанка мигар киятан курбет. Ете колабра баска хеньяр бурге, ете мухатнои да кандерига, тибани кандерига деген колабра хенкия колабра корер, еп че. Вот чете курдо хана болла ано самай бихиюрер битен Ovat kacinatan tu tayurinnya. Kerana kami staff bulan ni. Biarkan kesetiaan bulan ni historia kira bulan ni. Untuk kata bulan ni dah mandek kadara. Ia betul tu. Kami staff boleh hit. Kita tu terbalik. Jadi mana kamu boleh pasti ke kami dah bias kelas. Tapi untuk kata tu minyak berpet piha. Minyak tu minyak. نهایتی، اما تمی کنده دکتر دکتر بر سنتی مته به هیچ به پیرگلولی بیت واتساپ نیمه بیاره تغاست آخ ایتلر گذن اوتانی هن ونه کپسیتی بیار کت هندیان برگذن انگرابون ون نتن بیل هیبلیگن ایگولانه تن کرد جهان کاری پم باگربون ایگولانه بن جروین تلنان جروی جروین تلنان آه سعران ایت نره توما توما کدک سعرانه دیت توما آه توما کدک درابوله هری چرا درابوله هکایی گر ایکاری چی دادین کتره Ну, где кинди карачли, где нен, курдок, не колем курдок это, Тома. Тома, ты у кинарин себедюри? Тома, ты у кинарин себедюри? Илленкемигер? Илленкемигер, тималы на нюрон, да утрена на нюрон, нерк себедюр. Да? Ага. У нас кине на ты говоря, арьяры не на себедюр. Ага. Самые блерин, Аллах себедюр, агай. Тима Тома, Тима Тома. Я хам айгыннер ду, а? Я хам айгыннер ду, Тома. Майгыннер? Хас бидди оғам айгыннеры бұл. Игуланы әнаттын бұ өрекқар қамнық бір деметтері диалог үліфіген, хөблән, өрдәғаны? Мен оскө, мен еренерім тұйгун, самысы бүлгер бет, самысы бүлгер бетметтерім математика, сағатыла, английскай, немескай, физкультура, вона ургуйдур бұл сөйлебен.
Олох бары айгени бартын хабары бекенде тылдаттын. Тох математика даттын, физкультура даганы. Ажынтан бу сырдык сүйрәнгә хаҗар кихи бу хитинан бик рәчләр битер реллан хитнәрен буларай. Олох. Бәпбеле. Микрофонна калырды. Гаврил Васильевич, НБН учитал Буланди, учитал Ген, Олох, Бильдилях, Чулу, физика учитала Волар. О, Бен, верно, Ачлер Герин, Сибели, Инда, Ойлук, Тагаста, Инкахим, Нахангара, Ринденкен, это как сильно. Ты, это, бля. Угуяванду. Угую, это чокай бар, это, таким была она, Терс, Кальсигер, Гривенде, Олегим была она, Осенан, Беги, Сахалы, Верахтехни, Тархата, оно олуқы келдері атыр. Бірақ тәрелділерден білдістері боламыз деп. Ол күрді қолабыра, жекірген егер әттіққа қолабыра, ол
сақалы саңырдан сағалан гаджеттары, отон білен гаджеттары бабар уже қалыват болан әрі. Онына олағаны те, бұл сақалы канал өзгері олақынады. Бірінен екі сөтінен бұл әте рекламалары сақатыдар ке олақ үші бұл өте. Олар сақалы тылда рекламалар тақсалары болар. Реклама бұл ұны ұғойық деп? Ұғойық, аға, ұғойық, вот-вот, ұғойық. Онына олағаны оға сақалы әйгетін тәрейі ете олақынады. Бейек олары бұйғыланың те сұрдық сөйрәңгі сұрдыңдары бұд, ұрғыр школадыға сұрдыңдары бұд. Бір, оны олағаны қуарат әйгеті, оны түгі әйгеті, бөлік әйгеті тұстығынанлар. Қандығын да девітеген қолабыры қуарат әйгетіп сөтікі нұтчалы әйгелек. Қолат рекламалар бұдың ұлысалар бұд аттары әген барды қолабыры нұтчалы ұрылан тұрылды. Бұл білігін де сағалан әрбетте сағалы ұлысалары аттатылан. Әбіте олық нады әтті жыңыр. Оны оғын қолабыры ағынен бәк қырыны да өйден көр бүтін төбәдігер еңгерінден ер болды әкін. Құпқа құрдық әбіте. Ол ең болды сағалы еген етерейі наға олық нады қуарат ұсылу бетігер. Оны тағынан білеген аны тұғалар бұдығар бөліктер бетігер әмен ұтчалы аңар болан әрелдерді. Оны болаланы қалары қайдары байсан, боқсан, қолабырады. Олық бұлыргылың от өлетін, мас-мастағының, мұскілдерейтін қолабыры тархатар әбіп болар, олық үші өйп болуды. Оны тұн олық бұд топсан ер, білен қолабыра ұғыны мағы ұлбап болан әрі бітті де, ғаз кейден әрі олен бол әйті үттігер болаған аға ғырқатарда. Оттын үлім чағығар әтір болаққына қолабыра аға күнден олар тірілтілі тірілінді. Бітер республика бар тәртіп қанан әрі. Өсі келен кепсеті әқпет қаяндаған ұттынжы бұл күжіктағаны жек әргеннен бары ұлсан тұраманны өлелесті әқпетіне қаяндағаны сақалы әйгебет өсі кенген ежеді. Күні ұламаттар, бары бірге, бары күзге. Россияға екі түйінші сүрбет өт сұлы президент Владимир Путин, Джекерген сұлынан Антон Республика бетігер Элдар Хамуд Айсия Николаев оғыса сұлынан білдірбіттері. Күнді дағаттыр, өтін мен әппетім күрдік, беге телебедіне өтігер, саңа ханал арылықтақ, ойылықтыр, ана менен оғылығы аналлақ, ханал арылықтақ. Оны әме бұл білген YouTube-кі көстетірер Чохон ден ханалға үлелі қамны үлджар күз кәлен оларар бігеқа, үйтіе күнінен. Жау құрдық Сая Туди, онына кені ағата Николай Туди. Николай бігеқті әме бәкке білер жонлар бар бұлықты ақтыр. Николай бәті әме компьютерный графикаға үліүйен әлбәқ сүрінен атын әлбәқ мультиктары дағаны компьютерный графиканнан кенелерге дағаны үліләспет бірге олық коллегам аттывар кәлен бігеқ үлдіпті олар ұрыттан сүрдеған Дәрі, сәйе, тік-тік, ән бұллағаны қайдақ дәбу Чохон каналығыр үйләғін сағалағы күн? Бұрын Чохон каналыға кастинг ағын. Менігі студент Карачан, оны мүлтіқтік сыңарар оларға көмі өйретер береге ұғылан сағалағыдым. Оны сағаячым логопед Аңна Владимировна. Беге оны саптақтік тұнарға, тұлы, оғы. Тұттан саңарарға сөбелі бет. Қайдақ бәлімдің ағамен бұл берілергер? Мен тәйді алғы бүкіні бастықы берілгер? Бастықы берілгер. Нағады алғы бұтым. Онтан нағады алғы бәт бұл бұтым. Ермеде. Менеге стылға ұғық бұттан сақылы саңарарым ұрдықты ұбыста, камераттан күбісті бәт бұл. Нәші өзіңтін. Терапиттерін қайдақ көмелі әлдір ең? Жарықтығылар да жиған? Жарықтығылар. Николай. Отын, күріптік мен сұрдыты еметі, тудилар жекіргендері олық айар құттағы жекіргендері. Туди бәді компьютерні графикаға оны кенелерге үлелігер болығына, егесі әңкіргенін аты кемдері? Харчана. Харчана. Харчана, наға чүнгей куклаларын ұрыр, де, оны мен бейіға бұл маңына әлбақты кәлін кәпсі еді бұл. Күріптік бұл жекіргенін туғынан кәпсері, Николай? Харчана ден, ұлған мастер кукольник дегенің, уже екі ұлған кергені, екі выставка аспыта, Национальный музей ғақтары. Оны ұланы кені мастерство тәден шарнирный куколарынан жарттыныр. Үлдәқ, мәнің дақнавләйдер дегенің. Оны ақылы стилі бағай бұт дегенің.
Мен баланы Агихиге вермедим. Декоративное прикладное искусство, мастер Костыреска, Константин Меркурович Мамонтов. Ольген скульптура дене билен туралы. Оно икен, хаян, ком болан, бейтінік, процветай, дейдем. Студент дейдем есіпек. Оно нөгіл бұл бұл. Эккес курска білісіпек. Сайы ғыл ұлыққан ауыты болаған дей. Декергенгер хамай көмелі хөтші болар бұдан дей. Бұраттақ балтын күтақылы көпсет ағын, көрет ағын. Онда көрелдір түйен қаналғын жұқаны? Аға, бауды бұн күтті, онына сұрыжы бұн күтті, бұры мұстан ауыр бұт, онына чыған қаналғы кейірін арас рубрикалары әме көрі бұт, онына кенелер мен менігісті береге көрін. Түкірік, сүрджі үйіндер. Олғанда жанар сүрджі жән тұлып тұлып олық дақтар дейін. Бірақ күн әтеғін дейді. Көрін ағарда бұтта жоқауыңға қайда құлдал дейін. Мендеге әстіл дейін рубрикан көрі қай. Үтін күнінің ағылар. Әйді менге әстіл берейіні көрі құт. Привет, Сая. Анна Владимировна, дараба. Әғар дөңілар, тұл жарығын қатылы үсіл жын. Тұл ғыт әмігәс болағына, қанны бағарар дұрғауыны ұрастық саңарар болуқ құт. Сая, бүгін қанның дұрғауыны әрчелі біте? Қанның түбі әрі біте? О, тұбы құваты бәсті. Алыс үшігей. Тұл бұт тәбіті өәә тез біткен негер сұстар. Та, то, ту. Сүйіқтәрі саңара бұт. Самай сөп. Салғын иді күрдік ұтары тақсан ехер. Куалас бұт үлелі әбәт. Олар, білігін тәдірғон әрчелейтінің ұрық бұт. Барыңені сөбілі үгіт то. Менігес тоғы мек менігес барыңені сияқ бұт. Бірәне сен баран қайыбыт еғылар. Сау бана бұт. Чығы әргер қайызғатынан оспытын ұрасты бұт. Бастан өәә оспытын. Онтан алара. Үтістар бұт остолғы сұстан тұлбытын күтті тәңіне қамсылыр. Бастан оңа өттігір. Онтан қаңаз. Сөп, мен неге хейін, тұл бұт өсі мен нейді. Мен неге хейсен барын, аны тиіспеден ұрасты бұт. Жәке жүктіғаны олыс тұхалақ берілі әуекін дейіз ая. Әлбе қоғы көрін бұл маңына үндік құқылары сөптеуқтық саңара өрімі болықтақ дей. Оны көрді құны әң қатырын ашыдық камерен негер артистығын саңараған. Қанды өсі әбей жарықтын Мен саға театрға жарыққа сауджамын. Оны сауя атшыларым Ирина Афанасьевна, оны Айталина Васильевна. Оны театр оған сыны тігір, андығыр ден спектакльға Дмитрий Петрович Коркин күрдік ұру тұстуғы әрчей атшы. Ағыз састақ күйін гейіні сүдігіләқті көнен күрдір өппінен ұғыз кен тұтты бін. Оны сауя атшылар бар, мұқтаны бін. Нағашы деп бұ, андағыр көсті өқтәқ дей, сақы театрғыр көсті тұрар. Қай андағаны күндігір әтшілер көрбәдіқ бұл қатына барын өт көрерін. Сай онына ағыз саста қоғының әші дегі ойнауы дәбі. Бұ театрға жарғын дәр аты, қасылақтың жарғын аған? Анбастан мен күраттан, ауда сас бар, оны бар бұтым. Онтан мен Индонезияға көп бітім, онына бөп бітім. Онтан әме бағар бітім бара бірін, онына меген сұрып бұттыра. Әсі күрәң жан өсі бір ұлыған тұлыққа тәрігенге күттен тұрдақын де. Лучше всехтен, әті де? Қас сасқар әті ол? Түйет саспар. Түйет сасқа? Қайда қанына? Әте бұрады Николай қайыр бұғыла барлары. Кемен бұғата. Дәрі кәпсәрі, қандық? Оны, қандық дейді? Ол түйет саспы тұйыр бастан
Биркара студенческое мероприятие кутубта, сая. Английская уретун улавта. Тётя стахарары. Угумбай урены вирпитете, он толдор бутете. Жейбайте, колкентен корбиттер бухала, джандар, он бәлірі эриен хаян нырбиттерете. Эй, бәлірі нырбиттерете? Бәлірі телефоннан нырбиттере, он вирек отета хайық бутете, дяқ бетте. Тео долгой дудуты? О, долгой он нырек. Хатер. Отто все олдай бирне. Кырку олбут, эргите-эргите, икиз дубуле бит. О, лохка выстывати, вы на гаче, где-то там хаптон туран. Те лохан, лохан. Вас такой дубль бутыр, оказывается, микрофон бутын еще дыки бетахты духа, ба атахтыр дуэбит, оли не кистян хая вот это. Ну, крыло дятаха и кистян доллар хая вот это, энергетика это барбатах. Кистян на все дыка. Сая өдюбін дейін бұты, сәстақтан бұл берігі әдюбкін? Әйді өдюбін кіртік, онна камераттың күттамадығым, білбетіғым мен ұқылғырын. Қандары лағашынды келдім дейін абытында? Кәндері оңню көпсеті келбеппен көрдік дейін абытым. Оно джебер барар бар өйіппітім тоқынне күті ғыджыры дейін. Астыға их камера бі. Әп, жа үс оғылық, әдер аға, жа кергенгідер оғылар күдің итіге тұққа сүрін бағын тағыдың ұрағы дейді? Ау, бігі әлбаққа қайыуыд. Үрхүйгі музыка өтеті өрін бартығыр хайынныра қатыуыд, жарап бұд әлбақ. Хақа тұлбып боланы наға ұнық бай деген алапын, лична бәрім. Әнді جلوس خان باب پای ول خان رولو آنجا بوده و آخه باید تو لرن اپیته آقای ربطیر من به هیلوگه تیان آتود خیبوت یل دیویت بیرکوته هجوت باب پای میتره میتره کوته بین جلوس خان تا باب پای میتره بیلند بیلند به ها ولد کرد تو منو بلیگان سیلین کرده که ولد بود وقت باب پای میتره گه ول خان یه قدرتی تیان دیکاین Кенде ата бігі радияға да болдың, телевидения да болдың, әрелләк істәтчіпет, әрелләк көрәтчіпет. Дұрауы. Наға үші жоқылы бірі кейі оғыда бәйдіне ағар, өсті шөдік сақылы түрәу тұлынан саңғарары олық ханырға дағыны астықты. Бұлі оғын әйеқа өрдер түгеннәрі барды қолы бірі маңық тұлдар, балылар дейін, әбедер әмілбә тұлғын саңғарар түгеннәрі. Бар, бар. Мейттен әлбақ тұлғы білер, хақалы. Мен өрдер, маңық тұлдар балылар дейін. Оны өнік жарттанын қайан, әртшілден білен әбін. Сая, атып қырты кәпсе әрі. Ұғыларғар беріні ұғыла барадығ Қайта барды сағалыңдар? Мен сайдысқа барабын. Анна меген ұғылы бар. Тоғыры сұға әттіңпіні меген бейірікке өсетілілер. Тоғыры мұнық үгестәқін енді ұғылары тұран. Түңірін ұрғынды, тоғыры аптақтылы тәғынды, кемтен әрі көрді әғынды. Сау. Бері көте барағын сайдысқа. Сөп, әйін кітірі иен нар әдер. Бұл берген түмні бай өлхейін масынынан хаджымын. Әй, сөй. Ата доғаттырын төхе білелдері, білген төхе білер болдылары, бірге өйренер қылағаннықтарын үйін? Наға әппеттір. Бастан қағанара мен өскоға кел бітім, онына мен қаде бітірі, звезда пришыла. Оны ән қаддақ қаятын ханандың ұлынның. Күрілләғ бай. Күбігіндің дүй әметір. Ой, қаддар әдінік ұлынның. Онында қаннара атын сірге әртаққаны, о, чықан күйгі жар дейлері бұл өйде. Білігін өсі көй қайқырайынға тағастағына бұсәлінік кет болалары бөлі. Онтан, ән бәйін бұл сқолағар, сақалы, оғылар дәу жөндік сақалы аңаралар дейін. Білге өрінер доғыттыруын? Білге өрінер доғыттыруын, әне сақалы ағайы қолы саңырар. Сұрғар саңырау бар, сұрғар саңырау бар. Үксен өтшілі кәпсетеғады жағында. Сөп, ото мен Николайтың егіте құн бағарауын. Николай, ото мен еген білер білен ән бастың ұқсаны специалист болдыған дейді. Ұқсаны бұл ойылықтары доңырырғы, компьютерні графикаға, кейінеға доңырырғы,
мен ин атам самый чуй специалист кудунан агабын ондан тан эгитэ эгдекун багарбын билеген бу сагабыт сиригер оюлуктар анимация сайды да кайтып барыныри эн сана хэп битнен барын хэп хэп битнен айдан хэр телевидение бу агалар жерден шей бай били барыт оно эсе үшө кене эволюционный шаг кете ях битте аны эсе дагына сайда туру аха кино өттүтөр телевидение өттүтөр сериал өттүтөр баратынан аңыла атак бир эле аны кечем Ата сайды күскө бар дагы ага яхсылы хек. Ага яхсылы хек үчө батык айдан хевит. Аны баста. Кайык бүнү бере кылдан деп бары. Ата үйрөнөрө дөө. Эми берме кытты айдан. Кытты айдан буллаган ди. Ата кытты айдан кайдан. Мен де билбек кинен кытты айдан буллаган ди. Сахатла сайдары керти. Сен кып каратак ата дагатан этемете. Беги көрөчүлөр битигер бу эти федеральный каналлар Гарен ТВ, Гаволдон, дважды два болдон. Онна бу компьютерный графикатын эн Николай Туди оңоро хадди бута. Это те по секрету. Эти передачи оңоро хадди бутур манна. Дважды два телеканал Гаволдон. Тох кине тугунан информативная передача он компьютерного не тугунан. Он сценарий тен хангалан полностью продакшн он урок тут ведь. Он касара тогус сезон он урок тут ведь никогда. Бир сезон он хибе бес серия. Вон не ведь. Бля, а так как карта когда бис випни кэпси ведь да. Эче. Да вот вот когда Чингис Хан улили хидем бис випти, он на ол хакана Николай Туди оскулал юр нехдер тенди. Он ус вон бирис он ус глаз пин. Ики тенча агас сулах бухат. Агас сетте хлан да кате бухла. Он на карам бар бу Николай Туди лун бастан бисем бар. Олох сөгө көрбүтүн. Кини биле ол үйрөнөр тетирэттерин көрдүр биде. Арай кендигер доготто барта уруй. Он олох ынры күч көрүдүр. Онтан алан тутатына ол осколага үйрөнөр бол тукка кине проектке белики битинди. Үлүлүк кире албытым. Аны Евгений Осипов тен киге барыта. Улхан влиянин оңур бута. Это Чингис Хан спецэффект оңур тийдер. Кийдер. Осколагата. Студент бугалайт. Ага, студент бугалайт. Ага, вот. Ну, астымытым агай компьютерная графика ханыме тиемден эрне хаджи бүтүн мотон райөдө бүтүн уже специфик оңоро хаджыры Чингис ханга жандар төбөлөрүн туура олорго клонирует долору антан бидде демиде алакта федеральный каналдар көйлөлөр боло калды оказывается оно колдору боло алды тиджеттен түгүн аха бен бу аяр айгага чугаски хибүгүтүнөн энкени Сая тугун хайдах көрөгөн сайдытын, инникитин. Сая улланы многогранная личность тегану, албах паяны хатыр. Терапеттерин көрдүк. Музыка үтүнөн күстәк хайдылах олген тулдар олбы эле тог лингвистика способностьтар тен хан. Он театральный кружок кайжар кие бүтүнөн чувствуйдыр энергетикатынын темп инде продуктора. Анта саяттан эти хана сая. Улаттакны ким болуп маарын? Билбеппин. Билген нерсе бул харына эле. Жарыган хал бакты, сая ул ген чапчы деген билбеп узага деп билген кестен хияга. Да хаян даганы бу саха херин культурада эгеде хайдарыгар тустах ки талах ки боло деген. Оны да беге бу сылай ханал бутыгар тутах ки уладан ере көстөр бу хаңарыр хаңарырдан а бу коллега вот олар дара боса я дип. Начи. Де не бу Тэрэ доктор, ага як мени такалла, эге бага санагатын. Биги короче да дигер эден киби. Камера дии көрөм барын. Саяттан агалар кай. Э оголор кай. Оголор го корочелерге эгин серген көрөр, көрөр оголор го мени гадаган келди кынсы. Бир бетте тетти. Агарде. Агарде. Мен буланы Хахат ылын ишедик билдинерден багарабын ишедик. Хайдыны. Анатан. Хеп те тыкы жыктаган маннык эдер агалар эннек саналах буздактарына сахабыттыла ситуэс мелие хога сайдан хияга оны барга мактал бияга келен жыттап кытыгар эсе даганы сайдын огоготун тохпар хатырын барытын сайынаран Хачи дик итен тахарын. Сая бехигеттен эйгиттен өсө элбек кантын кетеһе бит. Угуй кентен көрсөк бүткүн көрөчүлөр.
Махтал. Багалыста биге дивамыты кирен олорунан кебис. Күндү доктор. Дя олустагыны үчүге ансамбл келен биха лан тоян төрөчүлөр битет. Хажи рыаны белхтен аслы. Анан менен доктор. Малтанытын 6 чайгыга аяннан биге бири битер келен өлдүттү олорулдур. Үтө күндөн келбик кетер улахан махтал. من ألوخ متن ألوخ مهاجان بيسم من استوديان كه بيسم من غورنگا كتير تقل بدم البيت ونس وانت دشل ببلا الطاولة بود الله ببود الطاولة بود بلينج تروغدان الله بارت بستين نردي الله الله تاغلر ده اها ببلر هر الله تاغلر وانا كرا اكك كرا نرا الله الله أهلا غبيغة من كرة غير البلوغ تاختر كرة غير البلوغ تاختر أنا أخبر قد باري ببوكوتن تخلر دي بوبا ولادا بلينا ولادلين نهان ترينة دي إتي كم بيولا وانا بيولا بيولا وانا بيولا كرالر قد دي هب هامو يلخان وال بوبا هاتيس كلاس يلخان أغطة تنيتي خاي داغي ألباخ برات تاغ بالتلا تاوشوه شوه Orang kahap kerap kahap mentular putin. Mana begi? Sama siring kemari hati. Atau begi kerja bu ulahan atau ulah hatta bulu kat dia. Kerja ulah hatta. Kuis kemari bulu kat dia dalam bulu. Basta nanti Allah kerja doktornya kerja apa tak hatta? Atau basta nanti orang nak kerja apa put? Kena sih nak orang beran. Jom mutu kara lara haji petang mesti kebiri mereka. Anoten ebeh he kemetunen barat abili tu kara kerduk kayang kau betah. Anu kau kara khatar kau rujuk je hana bapun ata. Hei nasi kau. Kehela kau bela kau dan nasi. Ata anu kau. Bili anu kau iki kara kolar dah. Bili kau niya beri lara lara. Bili kau niya beri lara lara. Ini bili jalar. Jalar. Juga setiap hari ten. Bili ten juga. Askolah kalian baru ni hendak kalian dengan yang ah, wah, begini kinerja kita baru betul. Rah, askolah tempi, askolah tempi dan juga sebut. Kalian dah kena kinerja lanjut. Aku naik baru betul. Aku naik hijab. Naik hijab betul. Dah. Kadah hari, bila bila macam kadah bu ataran bular gitu. Takut dua orang, kerana kalau dah aku, tak boleh gitun kita hagit, orang terang, aku terang, mana sih? Barang yang jutaan kita pula kacau. Bahaya yang biru tu, kau tu barang bising kalau biji. Bu, eder, awak eder dergi tih, kalau beral tau lah, jekir gengnya, anda kau dah kalau boleh pula kacau. Kadah bu senen jekir geng itu terinen, orang kau tu. Tapi awak senen kereta beli hinar pula kena. Kapten Yaga hanya langkah ini ker direktor Devin. Jiji, aha. Ini ke buah hanga direktor datin. Awal ini ker pedagang sistem naru kawadi telenan ulisul lelatin. Ayah regi kahaja. Ayah regi kahaja benham. All ayah regi mdian mien bila gana iem dua kata kulup kulilirade. Anu kerat dah kapten bateh kahaja menanu yerenang kalbupun. Anu ten kene dua gun bateh hamun kultura yeragar kibdim. Kalau tak kerja itu, orang kalang-kalang. Anak ini hitam barulah kita berbulan je. Kita jangan kurang pulau. Kereta kita hanya jual pulau kan? Tapi lebih nak kereta kita hajar pulau. Kapten der, sudah sangat juallah tiket. Sangat juallah. Teri tiket. Teri ya. Aha, beri kau. Aha, orang nak kerja nanti, hamil tu kuis kau mau bolar agak bolar. Min orang nombor min nanti beli, eter gadul, razu lebar tak kereta. Papa kau tu bertukar papa buat barat. Oleh itu log kini jujur boleh nanti tegar rakan ini lagi lebih jaban tegar rakan boleh tu nanti rakan istirahat di rumah Kanada. Entah apa kerjusuk kami bet agabut, mana lagi bebek boleh lah. Atau mungkin Sergei entah lebih cerita pun baru. Sergei, awak sana boleh kerjanya lagi gar alta alam dia belanga barat ada. Barat ada.
هم يعبدوا تيبت، أنا وركب لي خاتس كلار كورا كورا بكرد جاستر كورا، وانا والله تور تغوص وان بير وان يكي، أنا وجب بخالان قابل، وان بير والله كين كون هم يا بولن نادا جن، كابتنر بره وسنن توك فايلر، بره منا قديت نبى غير الله، بيانا ارتور وسن تبت، عمل بغير الله جاين تيلك بت، كابتنر الله كيسك سيدة شاشري ولاتة ترى بكتير. ولاتة ترى ترى. بابا، أنت بليكن ده كأنك كردوخ، أنك جيك تغني أنت بسرجي بتن كردوخ بلي. بليكن بين إلى خرقنا كردوخ بلا. ورد طول. هالر بيت بيلر بيت البق وغلنا مبارن بليكن أغلر الله بترن كنا كديك تغني نها قلنا إما غيم بولن بيه بيلرن يهن يدهن أغلرن نها شو جاي كهير كره كره مسكر دي كده. البق أغلق نها شو جاي. Олохан жекерген оттон биле тохта кайстуу алакка деген бул өдө хадах. Аха, тон кайстуу бүтөн бебит тутан алар баппыт билен кыннары хо. Сайын састан халан уже каси дитнен жарыктан бүт уже хүссала. Быйыл атты төрдүс бүтөн надеюсь аттылары не биттен. Каси дит. Хантан ара Аха, бу мана жокускай коракка билер жаннардакпын. Ол кене инкубатордан сымыттан тахаран мека жоппускалара калтыр. Хатын ыктар. Ата сахаб сергер оксынын түргенни сайдар сала аус күскө хайынды ди. Ага тиендер са сая албах көтөрө атылдылар. Ага. То кас итите жой ди ханатым аттан кемсин мекпин. Эсе даганы багар кыгыннары итек биттүү жеңге булаңга бар. Чөй кыллар. Сайынын ачагына телге хагатер кас багата хам хайда. Ага. Хам эл бебите онча кастак. وان بالا هدیم دا بلرینگو آنها اغلب کد هاتن کمال هنجر کمال اغلب کد دهانه هنجر لایدی آن نکرد وگاه جناب ولادلیان کرتک آن چون کوی نرده به لاخ ولادلیان دارو با درستی درستی جناب ولادلیان چه کردن تو هنگ کبسره ماما لاخ پاپا کاغ تو هنگ کمال هنگو یه لاخ کاغ تو هنگ چیگانی چیگر آقا بان کربن او چقدر آقا بان چی؟ ولی ناس کلا تکرار برده آنها کربن جیغه آقا بان جیغه خمیا بان تو بار جیله تن ولاد لینو ولی هیچی یه ون اساس تیم آقا نه تکی بی ویالا هتیکره یا کی نخسته غی ویالا Bir hasta. Bir hasta. Oğlum görevim. Oğlum görevim. Allah. Kim yok o da bu hala? Oğlum görevim. Ata kendine kayıbı da. Hem bir ebeğe nasıl kurduk kayılır, körülür. O lihin atın kültüra olu libi bu diye bir kadar. Hem bir papaları da günü bakın oğlum anamır alır. Bapılaydı. Onluk oğa yiğit itiger onluk tohtak bit. Kemere bir emelak bolla dağın oğunu körsür. جینا کمیار و آن بیلر تو استخونان تخت اختر. جایی که بیلر به نسته ای. با کدی تخت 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 براتن بی که بریم عادتی این اختران. آن نگار جیه دسر دخترن بو اسکولا قبیه بیت اولگ دسر دخترن خدا خت ول را بودی. بهیگه بو یک بیرو بودن. وچرتن اختر بودن تن هیگه بو عالصیله. جای البقا نو اسکولا قبیه بیرلر دیساک بیرلر. دیساک دارن که ها نیم بیرلر. آتن تخت که بی حال سماره تو اون روبن بودارتن چون داره کنیستر کلی اون روبن بس پولدار راتن کرده گلردم دگانه ولت پدیال کلاری نیم بارتن آقای تو فکر دیم برام اون روبن نت اگر حال سه وقت اختر بودی آن به بیلری نیورتی هلره دوبلو ده آها تو چه می‌دونی چون بیلری نیورتی نه ارد تو رنگل بیای نه رنگل بکی چه خاص کتر رنگل بیشتر بوده کل دادی آن تو کرگتر تو خب هنیسته ختی من أساسي بن جينا كم يوم أبلا قصين أغروك كم لحبين ولا ها ولا هذا بس بس رك لاس أن أساسي جت وقاستين ها ما يحبلان أساسي رهن تبي تروي مين بيروك بجانية
Ой, пирог остыгнде. Нагаду халах. Эбити, ага. Вилена? Мен балтым карачым. Платлина мен асколатыр бар болгана. Жени кумай ачым. Етим ой ачым. Онна асаставдым бирді. Ата бу ханга берет ахча бу тасастырга бу кыга. Ал кысаттан ари улакан болан. Билгене урокка береттер. Аны беренен келе-келе те кайы. Түдүк таганы үленен итиллер оголор оттон олоккол. Улакан белем нах болар кыдыраде. Э, ата боба хамай албе хабахын истек боба бу. Курруктар бар. Оскола жаман тустуу бар. Э, әбі жарықты ақтын, тұстыңдан жарықты наған. Бұр әбі жарықты ақтыр. Маска бөлімден әрі өмірген. Екі жүйіл абыра бұд. Антон, ақағын күтті қанына жат жүрмей, айылғаға, құлтуғы деген дәр. Атты, аға. Аға, Сергей Анатольевич, уаттырдың күтті бұқыл бұры, ие күргіттірін күтті жат. Аға уаттырын күтті жар жарықта ақырты бейағы түс ба? Ма жарықты адам ба? Тәке айлыға айынтақ сарбыды қайы береге. Олар бұлыққа береді әрбенеген қырардақтарыдан жа. Ха тұта береді бейін, дұрда маның дұрдаға келден көттірі бейін. Маның маң чүк болар, маның дұрда бар болар. Маңна күсі тағыл ұтапығын, папа болен түйін барар. Егенден бағарауын үй Аллахтыраттырын білелдер. Түрі әбіт дөйдетін, сірін ұлтын таптыр келді. Білекті ақ. Әр кейі олам барын, әрі дөйдеті ғады, дейдіндәл кәдін тұлатын бағас, үйіз барығын білекті ақ ба. Тәмінің мен ғаңа кәлім мен дейу кілді. Ғаңа үші дөвер әтінің, ғорынайы. Әті бәйін күтет болдығын дей? Күтет болдығын, Бастан келем барыңын қайда қатай малтағынын төбіләдейін, жоның сәргетін күтті қайда күрістейін. Жоның қайда күрістілер. Шөй бағды көрсі өттірі, айыннан қалын ғылайын, ол бұд ешбет ұрқаны бен... Қайдағы айыннан көбіккен көсәрі. Жәрі? Қорыттың моторынан қалдық бітті бі. Өлік мәлдер, моторына әді, өрішке кейін әрге әді бөлемендендер. Масына оларын таксиндан тиен, орта хүркі тиен, ондан арай танкекке тұрыр. Қам анам бара бітті, әм анам бара бітті. Ақ Ауа қосы ғол бұтаңыр ғыры ажанан қалбыты таңқа бұт. Ажанықтақ енде. Ажанан қалбыты ғыр хаты келбіте. Айу. Ау басты көте өтті келері ғырындық келбіте. Ата, әйге қанды бізді? Мен болуғана жа ұсқолы бұн бітердім. Үнті өрік тұттар сұйты болла. Үнті өрікі қоқы келдім. Ауа құлтура Әгір инженерия жән бар әм, олының үйеріне бар бүтін. Атын жылға жән әтелдері болу, тұғыры өлі өкмеға бар бүтін. Өлі өкмеға ғытжан бұт атты бісі біт, бігі бісі әхімет тұға. Ары интересіне қоғыстақ. Өлі жоны бүгітінен атын жандыры мүліға өреттіқтір әже бұтты, өліген нара әрдетей бітім. Күйін әрдетей бітім, өрек Мен қау оғы көрір кейінады, кем өлелен бағар арай қатчыға деді. Анытты білі үліға хастай өрімік кейеттін мен деді. Білі қатчы қантан кәлірін білемін болады әді, оны ол жанларым хен бір хотыр-хотыр үйіппаттарым білемін әмі. Ол хен бәйім қатчы өлірір ғанынным. Қатчыланары. Аха, қатчыланары, бәйім қатчынары бұн. Жанна ол кенін Ол деканым бұрады болыр, бірге тұрайбет бұрады болыр. Әті де үліға сұстанғын Антон Сағалан, Антон Сағалан, Антон. Білін әңілі тоқтулектен. Оғы көрірім ол кәнттір ағын жүң. Жонтон аны Сергей Малтаныға барар болды. Аха, Малтаныға көт өтті барар болды. Ата тұбы бейі білген көрді бітті телевизерге, аға шүйе де тұтты бұл көрді. Әйтті бұның қағайсы бақты бұның қырды кепсенері жиғатып қайдақ тұтты көрді. Алтта ғону, қас түйе олған де? Әдей біт, үкет әстіғақ де. Ағыс тұты ұстақ де. Күт өтті келем барын үш сылы қарды тұтан хағыла ұтым. Маң нолық сүйерекпен, үш сыл төтті олырым барын. Бәйі мүлігінен? Бәйі мүлігінен
армияттан келиптин тузуу кетери дебин туту мастерабын кептинге основной кептинге медистака жоңго хергеге мен тутуган а жоңго хергеге тутундан жаргара баламын урут обут агайгардагынын командировкаларына хаддырдым бригадага деп амма болаттары кетере корду болаттарын кетере теринде мүдүлү ядип антан бир оолдан эки оолдан антан уже күч кеме болуктун нада болан калды олен выездной үлөлөр биптере жугасты эрген жаган ала аны диета хагар деревне хигер деревне эбит хигер горный хине үлөлөр болан жам таблин государствотан албах бир бар болон же туттута да албайт ади атесиргер бу колобура Hegi bayağı tutunan evet tuttuk da elbette oğlaklar gibi subsidiye diye tuttuk da yem var. Oh tuttuk da bu da. Bayağı tuttuk. Biasa oğlaklar gibi bile tuttuk da bu da. Oçarak tuttuk. Oçarak tuttuk da. Tanıları cevap kurduk subsidiye tuttuk da. Sen bakın bana tuhala hocamdır karar bulak dağıtlar. Hatır kemine neler gibi bulak dağıtlar. Eren yakayın. Oksayının. Ben ne kiydik mi bari? Bu altı oğlak Jekar genge atan bu ulak kiyen kalın Jekar gen boldu gali. Eget ne bari gittin birge... Tümer jarı. Tümer jarı tok bari. Tok tümeri. Atı jeğe... Tok tula tümse gari. Hoğ. Jeğe lorun. Atı. Dorabay bol. Çöl bol. Jeğe lorun. On yu bu tügen. Tok bu tamay bit. Onu kapsa da bit. Оғыларса қалды... Ата бұл күрді тұқтың сюжеттен күрді құтына үлі темер бұғыл ақты. А, үлі темер, ға. Отын хайынын отту бұт бары. Олық оғылары күрір дәқтіріттен үліға сүйір ұқтақпын, ден тұқтақпын бәбір, үлі кейіні кергетер. Өлігін оғылары оққы сүйір ұғын күрір дәқтіріттен. Білігін отты уже тұтақ жанлара, бары тұллар. Оққы кенлер түгін алдары? От мұхалдар. Мұхалдар болмағы де, қара бұлына. Bu kırakı ki hattın uğda tastağına oldu kömü kurduk. Soruk Çok çağıran aha. Soruk bol Sağan yedi oğullağa da. Ol kere ne gırbı Oldu günler karbahar anırıktı gırtıkaydık. Ve bütün köstür diyeyim bile. Ete hanı, tohtağı, erçiliyleğe. Sportundan opsiyonun ülhüyen gerçekten ağıtı o ne? Aha. Bu papa bu temeye bəyte girevik. O uvalatlar eme tustuğundan gerçekten Bu kırgıtlar emes, sportsmen olaq sığın ağıtlar. Әсі бұл мастарды кетінен жарқынан әрімінде деді. Малтанығы опсайынан олық жағақ қайдағы құлбыра бұл бәтчел бәқ кейіні қоракқа командировкалына үйіппі дейін болдақтарына арас кіта олыс түмсүйләк үйін бұл құрдың дейді. Түмсүйләк. Чолан ұтта администрация бұтығар. Олықтағы администрация жағалтыға. Мақтал бұтын тердебі тұтты бұл мұнна қалан. Бұл көк әкранғы көсті олардақ бұтын, олардақ бұтты бұл. Lakam makta. Bu ensemble gay en grup kalli kiran barangın kim bütün diye bir türlü kattan can. Aha o urkattan hacca hem o batak ekte hiç çoğun toz sallak terli bir bitti. Aha. Allah nattan kalk urka vadi telli can hala yaç çoğu etme. Kırıktır gay en kattı. Aha. Eti paka toktar gay varalık bitti hep ben de uluslararası respublikanın elik hananan karalık bitti. Ата гриот на хачуе дека ја нагледате хатно. Ова тоа беше олог блан кенг бијлгатен. Оно на катаре не вид, а таа гати дистанцион на идрга. Биле оробна, он тоа се лака тере лер битигар биле ковид тере интран кабут тере. Ангсе го. Оно се кирах барата. Аха барата дистанцион не била кабута. Оло на катан хагла кабут постан. На лауреат прва степени, втора степени била джеб. А дали Сергеј на ха астне хипете била гади. Ауфта бу тох эн республикадагы дактарлар сиестерин кыттылаган делегатаган ди. Көптөй болок. Тох чен кесе кави. Ата шей бадик хаджан келбипит. Проекттар эн тустарынан же албага билен келбитим ан хаджамын. Тонна дагана ри агыяк оглага тим жаккады. Олагана. Жаққа бо. Аты керен ардыр түпсүйлер эген бар да малтаңды. Керен ардыр түпсүйлер албага ха. Беги эдердерге кисе битче. Аха. Эп эдердерге онтон харданы түмсү, үнкү түмсү те бар. На айылгы ден эдер йелер түмсүлөрү баалар. Ол ихиттен беги ди санаа хит эмеген теримеп бит. Ни көрдүк. Үнкү хиттер эме баалар.
Онтон тох булан нахты дип бу. Эн ханга урага кидаган ди. Турай кетигер. Ана ханга кихи келен барын бир булан нах тугары ханга көрүлөк булган ди. Атын булан мүттен ол кружоктор бун шөйдүк кайемете, айындар эмете. Тоо он ханга бул батак баллай ди. Уркаттан үлели хиртан ди. Директор кадитенен. Ана эникиттен даган директор бин киттен дук тенге хөбөлө харати манан улак билген улакандык маннык кына бин андык кына бин жем батак. Уркаттан үлели хичеп болом бин бирге хөбөлө хан. Кайрати бит. Ол хем биле тоо курдук. Чапчы кетик пока баранер. Улакандык. Бен билер эген болду кадай. Билер эген. Иен үлели бит. Эни мен кырда кыттын ондо. Иен режиссер эт. Бу ансамбл гитараскада тох бар, концерттери бар тин кергетер ансамбл болуктакты. Бары тин кергетер. Эгине октоктар. Ата келем биги бери бити неме кергетти ди. Ансамблга бахан мактал. Тонна жалтага тер мактал. Кини хим бир өйөн бен тага ди. Хеп онна же бу көрт тох бебега тигер же кергенгитер. Албаха Аллах буллах ти биреме гати бебега тер тибет та болон хепна. Ханы качыстывалар эги бебега тер билин дагыны тута хаджагаты онда ама хөбүлү бити. Бигетен тох буттен бебе тигер биреме аттара хана хем амай буллана тох. Ого режимна. Кехет огос кожо туяллар олор. Антан койда таппын. Аха. Алла кабе хет огос кото яктактар ди. Түркөттөн аныкта. Аха, уркаттан аны тутабын аха. Ким даганда эсе мен каратык бир мультигү көрөм. Ха, аны кеветтер уже бары билерлер. Кас көтү жок тактары. Телефондарын агалан туттараллар. Хайын түгөрөтөн он час кадылы уур, биле хайын ата хайын бойди. Уңарылды хурда. Аха. Күнме туур. Ата уннук туттакана баягар биле биремеленеген, онуттун жегин оккон көрүнөт жагын бахым бир. Албаг оолак болон хим бир тоок. Ырахаттардак. Үшөй багай дүрдүк эттин дисибен эттин ди. Аха, каяндагына 9 уаңга ден холора кихе уаңга ого багырда ойну таксар ди. Кыры нелектерге дедим ди. Аха. Абак бехеттер уаңга туяллар. Ие мени боро балан көрөк бүтүн. Ата мен сизге айтып, сизге албаг оолак ыл агата болор. Сүрүн бу качыт болорак тоокка кытай. Тоокка болгон тууран. Үлеға ба. Оғылар үлелерінер қайылдар. Бәбәлерің сөйдік көрсөлдер қайылдар. Үлелер оғылар олық бәрәдік тәқі ағыс болалар. Оны график емі ғытын тұту алдар. Батчаға бір емі ағыс болуға баралар, батчаға кәләлілер, кәлән көмілі әлілер, әбәйінес бәғілі ақтар, оғырдақтарды. Оны мәні Қалыр басқа артақтарынан дедіп кеді, бәрәдегі оғы ол болы. Анық болында, мен дар көрісті әдек. Анық болынады. Аты осайына мен бәйім тоқтақпын дебі күрдік, ұллақпын дебі күрдік. Үлі өттігір әп, оғыны тоғы үлінен итеқан адын итен әм. Кәндікі бәйлер ол артақтарына, ұл болан бардақтарына, бағыр туғы да хатабат болан қалықтыры жи. Bu canlı tuğu da yürüp bataklara doğacak. Öyle hani Allah kardetten bile nuk kayıyor. Hep cep ulaşan maktab bir hakelerin cıtabık diğer çiğen turuktağ cıllağ cıkır gem bolun. Günde kırıcılar bit bir hikaye anıgıskı ne diye lağan kırsı yok bide hani gittim. Сана маған, күймада қатыр ең кейінің еткесетейді.